Oybay. Balıqtıń bahaların kóremiz házir endi. 0767. 0767, minekey, aǵamız da fermer aǵalarımız, qarań, usınday zor qawınlardan tawıladı eken. Minekey, optom. 7000 somnan berip jiberemiz dep otır, qaltaǵa bolsa optomǵa qarań. Siz kóresiz ba? Awa. Minekey, qarań. Televizordan kórip otıradı eken apalarımız. Bazarda kórip qaldıq. Al, ózińizdi kóriń endi televizordan búgin. Awa, awa. Ájiniyaz Qaraqalpaq kanalınan kóresiz. Al, boladı. Assalawma áleykum, kanalımızdıń kóriwshileri. Minekey, búgin 22-oktyabr sánesi. 2025-jıl, Qaraqalpaqstan Respublikası, Qaraózek rayonı. Qullası, Eski Buyım bazardamız. Házir diyqan bazar, Eski Buyım bazar, bárin bir qatar aylanamız. Mına qarań, mına jerde usınday gazlerden bar eken. Gazdiń bahaların kórsetip ketejaqpan sizlerge. Arzan gazlerden bar eken aǵamızda. Al siz eger kanalda miyman bolsańız, telefonıńızdıń oń tárepinde «Подписаться» degen jazıw bar. Sol jazıwdı basıp qoysańız, usınday paydalı videolardı kórip otırsańız boladı. Quda qálese, tez arada bir 100 000 podpischikke jetip alayıq. Layk, podpiska, layk baspasańız da, podpiskanı ayamay basa beriń, Quda qálese. Sizlerden hesh qanday aqsha ketpeydi, bári biypul. Usınday paydalı videolardı kórip otırasızlar. Al, Ámirxan ájaǵa, toylar oń bolsın deymiz. Jaslar baxıtlı bolsın deymiz. Doslar, Shımbaydaǵı Lider Group натяжной потолок firmasında tek ǵana натяжной потолок emes, usınday bannerlerdi de isletseńiz boladı. Jaqsı kúnlerińizge usınday banner hám de úyińizge натяжной потолок isletemen deseńiz, Lider Groupqa baylanısa beresizler. Kanaldıń atınan kelseńiz, álbette, shegirmeler boladı. Al, doslar, sizlerge Shımbaydıń ishinde taksi xızmeti kerek bolatın bolsa, men sizlerge Diyar taksidi usınıs etemen. Videonıń joqarısında nomeri boladı, biymálel baylanısa berseńizler boladı. Qarań, mınaw чугунный gaz dep atıptı. 1 million 200 mıń som aytılıp atır deydi buǵan. Al, aǵamız. Mınaw qansha, aǵa, mınaw? 1 million som. Minekey, tórt oshaqlı gaz. Bular rossiyskiy ma bular sonda? Rossiyskiy gaz deydi. Qara, mınanıń ishi, hámme zatları bar elden eken. 1 million, 1 million kelisimli me bul sonda? Awa, kelisimli bári. Bári kelisimli. Tórt oshaq bári janadı, ya? Awa, duxovkası bári. Duxovkası bári isleydi. Mına чугунный barlıq jeri islep tur ma bunıń? Barlıǵı isleydi. 1 million 200 dep otır. 1 million 200. Duxovkanıń bári isleydi. Qarań. Mine, duxovkaları bári isleydi deydi. Mına usınday, mına betindegi nazat чугунный bekem qıylı eken da. 1 million 200 kelisimli dep atıptı bunı. Taza gazlerden ádewir arzan, barlıq jeri islep turıptı dep atıptı. Mınalar ne, aǵa, mınalar? 1 millionnan. 1 millionnan hár qaysısı, ya? Bulardıń da barlıq jeri islep tur, ya? Mine, ishleri usınday islep turǵan eken. Al, aǵa, telefon nomerdi aytayıq, gaz soraǵanlarǵa. 99 dan. 775. 775. 60. 60. 04. 04. Al, qızıqqanlar bolsa, aǵamızǵa baylanısıp kóre beresizler. Qayaqtan mánzil, aǵa, sizlerdiń? Nókisten. Nókisten keledi eken aǵalarımız, minekey. Usınday arzan gazlerden tapsańız boladı eken. Garantiyaları bar, isletip kórsetemiz dep atıptı. Al, boladı, sawdalarıńızdı bersin, aǵa. Qarań, endi usınday etiklerdi alatın waqıt keldi. Etiklerdiń de bahalarınan bir kórsetip keteyin. Mına jerde. Assalawma áleykum, apa. Mına etikler qanshadan, apa? 180 nen deydi. Usınday etikler. Neshinshi razmer mına? 42 ma? 42-razmer. 180 nen kelisimli dep atqan eken bular. Mınalar ne? 100 den deydi bular. Usınday etiklerden bar eken, 100 mıń somnan. Mına úlkenleri ne, apa? 150. Bul da kelisimli, túsip bere beredi. 150 aytılıw bahası dep atıptı. Mına spicovkalar qansha boldı eken andaylar? Kiyilgeni 100 mıń som deydi. Anday taza kiyilmegenler. Bul parı menen ba? Parı menen 400, ya? Astı ústi 400 mıń som. Военный qıylılarınan da bar eken, minekey. Bunday zor qıylılarınan. Kiyilgeni bolsa arzanlaw boladı eken, odan kiyilmegenleri bolsa qımbatıraq boladı eken endi. Túrli-túrli usınday spicovkalar, endi usınday máwsimi keldi etik spicovkalardıń. Bunı arzanıraq kelisip bere bermeysiz be, apa? Awa, kelisip beremiz. Arzanıraq kelisip beremiz deydi bárin. Al, usınday spicovkalarǵa de. Apa, telefon nomerdi qoyıp keteyin ba? Shárt emes pe? Boladı, sawdańızdı bersin. Qarań, mına jerde tazaları bar eken etikler. Assalawma áleykum. Salam. Qanshadan bul mınanday etikler? Mınaw 200. 200 den, ya, aytılıw bahası. Awa. Awa, awa. Mına kelte qonıshlar qanshadan, aǵa, mınalar? 170-ten deydi kelte qonıshlar, minekey. Salayın ba? Bul kelisimli, azǵantay qaytıladı ǵoy bular, ya? 943 pe? Bul mınanıń mınanday ne qıylıları kelipti, qarań. Ishinde júni bar qıylılarınan. Jıllı endi. Tap házir kiyiwge de bolıp qalatın shıǵar mınalar. Mınalar qanshadan? 120-ǵa berip atırmız deydi, qarań, ishinde mexi bar qıylılar. 120-ǵa. A, sarılarıńız ne? 150-ge berip atırǵan eken bular, mine. Suw etikleri de bar eken, mınanday tuflileri de bar eken. Sol tufliydi qansha dep atır, ája, mınanı? 90 mıńǵa beredi. 90 mıńǵa? 90 mıńǵa deydi, mınanday tufliyler. Etiklerdiń túr-túri bar eken, zor-zorlar. Bular bahalar. Taza etiklerdiń. Mınanday qıylılarınan bar eken. Uzın qonısh endi qısta ház etip kiyetin qıylılarınan. Mına qarań. Aǵa, mına uzın qonıshlar qanshadan? 200-den deydi. 200-den qaytasız ba, ya sol ma? 220, 200-den. 220 aytıp, 200-den berip atqan eken bular. Endi usındaylardan alıp qısqa kiyseńiz zor boladı. Al, bular sawdańızdı bersin. Al, endi diyqan bazarǵa ótip aldıq. Endi kartoshka, piyaz bahaların ásten bárin bir shetten kóre beremiz. A, kartoshkalar qanshadan boldı, aja? 6 mıń. 6 mıń somnan deydi kartoshkalar. Mınalar ne? 5 mıń. Mınalar 5 mıń som. Kapustańız qansha boldı? 4 mıń. 4 mıń. Túrpi ne? 4 mıń. 4 mıń túrpi, klass. Mına sveklońız qansha, aǵa? 4 mıń. 4 mıń som, klass. Piyazıńız qanshadan bolıp atır? 2,5 mıń somnan bolıp atqan eken piyazlar. Qarań, irisi, maydası, usınday aralas. Geshir ne? 2,5. Geshir 2,5 mıń somnan bolıp atqan eken. Al, bular sawdańız bolsın. Qurmalar bar eken, qarań endi. 100 mıń. Qurmalar kelip atırǵan eken, zor. Qurmalar qanshadan, aja, mınalar? 12 mıń. 12 mıń, klass, ya. Shokolad qurma ǵoy mınaw, ya? Shokolad qurma. 12 mıń somnan deydi, qarań, zor qurmalar. Júzimińiz qansha boldı, aja? 8 mıń som bolǵan júzim. Mınaw anar qansha boldı eken, granat? 10 mıń som ba? 10 mıń som deydi. Mına almalarıńız qansha? 10 mıń som. Mınawısı ne, qızılı? Qızılı 10 mıń somnan deydi. 10 mıń somnan deydi almalar. 10 mıń. Sawdalarıńız bolsın. Al, endi gúrishtiń bahaların da kórip kete beremiz. Sol usaq qanshadan bolıp atır, aja? 3 kilosı 10 mıń som. 3 kilosı 10 mıń deydi, qarań. Kilaǵa eken bul. Mına gúrishlerińiz ne? 8,5 mıńnan kilaǵa. 8,5 mıń somnan deydi kilaǵa. Qaltaǵa 8 mıń. Jaqsı. Kóresiz, kóresiz ba? Minekey, qarań. Televizordan kórip otıradı eken apalarımız. Bazarda kórip qaldıq. Al, ózińizdi kóriń endi televizordan búgin. Awa, awa. Ájiniyaz Qaraqalpaq kanalınan kóresiz. Al, boladı. Podpischik apalarımız, minekey. Qalaǵanda balanı kórdim, esitip atırmız, esitip atırmız, jańalıqlardı. Mınaw da 8,5 ba, aja? Báribir. Báribir 8,5-nan kilaǵa deydi. Usınday zor gúrishlerdi 8,5 mıń somnan alsańız boladı eken kilaǵa. Usı ajaǵamız da boladı eken. Ajaǵa, toy-merekelerge telefon nomer aytayıq pa, qaltalap beresiz be, arzanlaw? Beremiz. Telefon nomerdi aytıp qoya berse. 960 19 Tak, kod neshe? 93. Kod 93-ten. 360. 360. 19 86. 19 86. Qarań, qayaqtıń gúrishi bul endi? Mádeniyattıń. Mádeniyattıń gúrishi. Qaraózektiń be? Awa, Qaraózektiń. Mádeniyat. Al, xabarlasıp kóre beresizler. Toy-merekelerge arqayın kilaǵa arzanlaw alsańızlar boladı eken. Boladı, sawdańızdı bersin. 8 mıńnan berip atırman, apa, arzan. Al, mına gúrishlerdi qarań, diyqanshılıq bolıp qaldı dep atırıptı. 8 mıń somnan kilaǵa dep atır. Eger kóp alsań, 7,5 mıń somnan qılıp beremiz dep atqan eken, mınanı qarań. Minekey. Nókis 2 me bular? Nókis 2, awa. Nókis 2. Bári sonday 8 mıńnan ba? Awa, bári. 8 mıń somnan deydi. Adamǵa 7,5 qılıp beremen. Kóplep alsa 7,5-nan deydi. Tárezige 8 mıńnan gúrish bar. Kóplep alsań 7,5 qılıp beremen. Toy-merekelerge al qaltalap alatın bolsańız, 7,5 mıń somnan boladı dep atır. 7 mıńnan da beresiz ba? Qaltaǵa bolsa 7 mıń somnan da beremiz deydi. Diyqanshılıq bolıp qaldı dep atır bári. Bári bir, bári bir. Bári bir deydi, qarań, gúrishler. 8 mıń, tárezige. Al, ajaǵa telefon nomerdi aytsa, toy-merekelerge soraǵanlarǵa. Toy-merekelerge? Awa. Aytıp salsań, aytıp jibershi. 93-ten telefon nomer. 391. 391. 82. 82. 87. Qayaqtiki ajaǵa bul? Nókis 2, Nókis rayonı. Nókis rayonındiki deydi, al. Qızıqqanlar bolsa baylanısıp kóresizler. 7000 somnan berip jiberemiz dep atır, qaltaǵa bolsa, optom, mına qarań. Endi toyǵa, basqa zatlarǵa kerek bolıp qalsa, kafelerge alsańızlar boladı eken, arzanlaw. Boladı, sawdańız bolsın. Ya? Ájiniyaz Qaraqalpaq YouTube kanalı ǵoy. Ájiniyaz Qaraqalpaq deseńiz shıǵadı. Qanshadan boldı, áje, mına qawınlar? 2,5. 2,5 mıń somnan deydi mına qawınlar. Qanday mınanıń sortı? Ya? Uzın qawın. Awa, assalawma áleykum. Mına alaǵan ba, bári sonday ma? 2,5-nan ba bári? 2,5. Bári 2,5 mıń somnan deydi. Alaǵan ba, mınanday uzınlar bári. Saqlap qoyıwǵa. Mınalardıń telejka bar eken. Má, mınaqan bolıp ketipti mınalar, ya. Búgin shıǵa ma? Ha, búgin shıǵadı, awa. Bir túsirip jibereyin be? 2,5 mıń somnan dep atır, qarań, usınday qawınlardı. Qıyamet qawın, al jep kór. Mazalı qawın dep atır, mine. Jep kór. Boladı, qánekey, qawındı ásten jep kóremiz onda. Oppa. Esimózek. Bismillah. Esimózektiń qawını deydi. YouTubeqa shıǵa ma? Ya, boldı, basa ber. Qattay mazalı. Mazasına gáp joq eken, qarań, qanday qawın eken astınan. Minekey. Qayerden keldiń, aǵa? Ya? Qayerden keldiń? Shımbay ǵo. Ájiniyaz Qaraqalpaq YouTube kanalı bizge. Kóretin be edińiz? Ele kórmedińiz be? Ájiniyaz Qaraqalpaq kanalı, minekey. Usı aǵalardan kelip alsańızlar boladı eken usınday qant qawınlardı. Esimózek Orjonikidze awılı. Ya? Esimózek Orjonikidze awılı. Optomǵa úyde saqlawǵa bar ma? Bar, bar. Bar bolsa telefon nomerdi aytasız ba? Tabıladı. Aytıń onda telefon nomerdi. 94. 94-ten. 144. 144. 69 69. 69 69. Minekey, qawınına gáp joq eken, aǵamızdıń baylanısıp kórseńizler boladı. Mına ǵarbızlar qansha bolıp atır? Házir 1,5-den. 1,5 mıń somnan bolıp atır deydi usınday ǵarbızlar, minekey. Qazanday qılıp turıptı endi. Boladı. Mınalar da sonday ma? Ha, 1300-den bar. 1300-den ala ǵarbızlar, minekey. Ele ala ǵarbız bar eken, qarań. Kelisip, kelisip berip jiberemiz dep atır. Minekey, usı jerde aǵalar kele beresiz. Neshe kilo boldı? 13 kilo boldı. 32 mıń boldı. Neshe? 13 kilo. 32 mıń boldı. 32 mıń, úshewi, ya? Awa. Neshe somnan sonda kilosı bulardıń? 2,5. 2,5 mıń somnan deydi. Berme, alaman, mınanı túsire me? Naqtı ma? Aǵalar, bir sóz ber. Tura turadı ǵoy mına jerde. Ya? Tura ber, tura ber. Mine, Shımbay sovxozdan aytıp bereyin, mine. Shımbay sovxozdıń qawını ma? Awa, Shımbay sovxozdıń qawını deydi, minekey, aǵalar. Yunus ata Islambek fermer. Yunus ata Islambek fermer degen xojalıǵınıń qawınları dep atır, qarań. Usınday zor qawınlardan. Qanday, Tornabat deymen, a? Tornabat degen. Qotır biyshek Tornabat. Qotır biyshek. Zor qawınlar eken. 2,5 mıń somnan kiloǵa ketip atır, ya? Boladı. Optomǵa tawıla ma, aǵa, mınanday qawın? Tawıladı, tawıladı. Optomǵa budan arzan bola ma? Ya, sol baha ma? Kelisip beremiz ǵoy, 100-200 som qayta. 100-200 som kelisip beremiz deydi optomǵa. Telefon nomerdi aytasań ba, aǵa? Telefon nomer. 94. 94-ten. 452. 452. 07 67. 07 67. Minekey, aǵamız da, fermer aǵalarımız, qarań, usınday zor qawınlardan tawıladı eken. Minekey, optomǵa alaman deseńiz, baylanısıp kóresizler. Islambek fermer xojalıǵı. Yunus ata Islambek fermer xojalıǵınıń qawınları deydi. Al, boladı, sawdańızdı bersin, aǵa. Raxmet. Mına qarań al. Oybay. Balıqtıń bahaların kóremiz házir endi mınanı. Kóteriwdiń ózi qıyın eken. 2,5 kilo dedińiz ba? 2,5 kilo deydi sazan. Neshe somnan, neshe somnan bul, ája? 43 mıń somnan deydi. Mınday sazanlar. Qarań, úylerinde mınalar teri eken. Ya, 38 den. Mınalar 38-den ba? Mınalar 38-den. Bular neshe kilolıq? 1 kilo, 1 kilo 300, 1 kilo 400 shıǵadı. 1 kilo 300, 1 kilo 400 shıǵadı deydi. Mınalar 20-dan. Mınalar 20 mıń somnan deydi. Mınalar ne? 38-den berip. 38-den deydi. 1 kilo 900, 2 kilo. 1 kilo 900, 2 kilolıqlar. Boladı. Qarań, zor. Sol aq balıqlar 900 gramm 1 kilo. Mınalar ma? 900 1 kilodan shıǵıp qaladı deydi. 20 mıń somnan. 38-den. Al, boladı, sawdalarıńız bolsın. Nókis rayonındiki áne, bári. Nókis rayonındiki deydi. Boladı.